Nabo arimi ba mario nteere cia Maara bariuga nindi bakambiriria kurima mario ya kwendia nyuma yabo kugwata moritani kuuma kiri gikundi kimwe kia ataaramu ba urimi bu. Arimi baba bariuga bo nindi baturaga kurima mario ya kwendia kino, indi nyuma yabo kugwata moritani ya bakambiria urimi bwa kibiachara. Martin Mugambi katwe ndeto ii. Urimi bwa marigu ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi bukwirigirwa gukira kiama gia ASDSP kiria gitongoragia mitaratara ya urimi ndeni ya kaunti inu indi kiambiritie kuthomithia arimi bura bakaumba kumenyera gukiria na nkinya kuthongamia urimi bwa ndigu ndeni ya kaunti ino. Ta mbuge ndigu mwena wa urimi wa mboga na matunda, marigu nimo matongoretie thiini wa Tharaka Nithi, na mumera wa marigu nukoragwa wina maciaro bingo cionthe, ti ta mimera iria ingi. Nikio twonete arimi aria marimaga marigu tumathomithie, makorwo mai na umenyo wa kurima marigu. Obadia Murithi, ura nwe abisa wa kiama giki ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi, murugamiri wonjorithia bwa urimi ndeni ya kaunti ino, ariuga ndigu iria iremagwa na arimi baingi ndeni ya kaunti ino itiethagirwa igikinya kithimi. Akorwa ndigu iria mararima, engi ao marauga mathii kuthima irauma kiro 15 kinyagia kiro 20 mugogo umwe, na no riria twisi thiini wa urimi wa marigu wina potential ano wa kurima marigu maina makiria ma kiro 100 thiini wa mugogo umwe. Murithi augite wana mutaratara wa gutema, kubanga na nkinya gukamatithia marigu withagirwa uri wa bata. Kuuma bau kinyagia mbere ya ndigu ino ikinya thokori, ikinyire mundu uria ukamitumira, ni gukoragwa kuri na wanangiki kana marigu mengi makathukira bau kari gatiri, kuuma bindi riria marikia gutemwa, bindi riria marakua, na bindi riria maratwarwa thokori. Ucio ni undu umwe twarikia kumathomithia na turathii na mbere na kumathomithia, niketha tunyithie witikangi na wanangiki wa indo iria twaketha thiini wa migunda yetu. Kithomoni giki arimi ba mbari cia Kimuri baugite bo batwire kurima ndigu gitene batakomakania kana icia biachara. Na nontu kaingi tutarimaga ndigu urimi wa kibiashara, turarimaga ugu, o bunka tu kumutira irigu nau ugu, ukineciria riu kwe biasharani. No riu tugutiga twamenya irigu bu ribaterie kuandwa, na bu ribaterie kumenyererwa, na kwithirwa rina tugikirwa na rusi na mborea, na kinyagia gintu ta fertilizer, na tutekagirwa na gintu ta fertilizer. Barikiritie na kuuga bo bakaja kuthingata kithomo giki, thoko ya ndigu ikoneka na ndigu nyingi ikaumba kwithirwa ikiuma kiri kaunti ino. Turai na thina mono nontu muntu arendagia o kiwe nau, riu bei ona ni ka murimi arauragia muguri, ukangurira ino atia? Antu mwendia auga kiria akendia. So, riu ni turai na thina na thoko, lakini riu twina thoko. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.